Hello guys, tuni nikho hin Army of Thief kiti movie nomtah hi kahin pon kahung lenglut tai. Chule ka channel a nahung lutna masapen ahile ngailutna neitah in like, subscribe, share neina bolpeh dingin kahin teme. Ipi hile seitam talouvin athusim ana pan tau hite. A movie ahung kipat pat in Sebastian kiti gollhangpu hi ahung kimu in. Chule ama hi hiche movie a dinga i main hero pau chu ahin ahi. Sebastian hi The Ring Cycle Safe Cracker themtah khat ahin. Aman jong Safe Cracker chungchang thu a ahoulimna chu YouTube lama upload in ahi. Chuin ama jong akigu in office lama ache phei tai. Office a chun test pi khat hin Sebastian jah a chun aphat chan ka file ho ka thil ho nei suhthup pi poi tin hou kichengel chun ahouse in. Sebastian in jong sei ding helouvin amo vet tho jeng in ahi. Chomkhat jouvin Sebastian in jong a laptop chu aladoh in YouTube lama a video upload chu acheng in ahile view khat le comment khat ana um in. Chuin ama jong view ahin nei chu akipah lheh jeng in. Chule comment a chun nilhah tengle ahungna ding address mun khat ahung kiseipeh in ahi. Anilhah lamin Sebastian jong hiche address mun a chun ahung in ahile polama chun pasal khat hin ana ngah in. Ana ngah pa jong chun sunglama ahin puilut in competition bol ding ho lah a chun ahin sonlut tai. Achung langa tou host nu jong chun competition kipatna dingin thuphon ahin nei tan. Chule aki compete lou chu hiche Ring Cycle hondohna chu hidan ahi. Host nun jong kipan tauvin tin ahin kipatsah pai ngal tan. Amaho jong ahung kipan uvin contestant dang ho chule hiche Ring Cycle a hondoh loi jong chu aum tauvin. Sebastian vang chu ipi kibol ham jong helouvin lungdong tah le tija tah in aum nalai in. Chomkhat jouvin Sebastian jong ahung kipan pai ngal in ahin heh lele in ahile ahin heh hong tai. Chule hilai a aheh hong jou lou chengse chu a-ao uvin, ajou chengse a dingin Ring Cycle anasa cheh box li ahin luidoh uvin. Chuin amaho jong ahung kitet uvin, hitin chun ahin heh lele uvin. Hilai a chun samsao a kali helpa chun ahin jou masapen in. Avanin i gollhang pau Sebastian chun ahin jou kit in, amani chu final ahung kai hon tan ahi. Final a dingin Ring Cycle anasa cheh ni ahung kiluidoh kit in, hichu minute 3 kah a ahondoh masa kitet hon ding ahi. Host nun jong akipat honna dingin thu ahin phong kit in, kipan hon tan tin ahin kipatsah pai ngal hon tan. Samsao pa vang chun akinthei lam pen in apai lele tan. Sebastian vang chu kipan lou ve in akihei le in avel a mi ho chu ahou lele in hitia aum chan chu host teni le avel a ave ho chu alungdong uvin. Aman jong akitetpi pa kali helpa chu ahou in ahile kali helpan jong thipbeh in nakam kihup in ahin tipeh in. Aman jong phat chu aven ahile minute 1 bou ana vat tai. Chuphat in aman jong akol toh ahin sutu in lunglut tah in ol tah in ahin heh in ahile ahin heh hong in goal jona chu ahung chang tai. Ama jong akipah lheh in avel a mipite ho jong chun akipahpi thei lheh jeng uve. Akitetpi pa samsao a kali helpa vang chu athangse in voh ding agon ahile khat pa khat chun aman in akaidoh tai. Sebastian jong hitia kipah tah a um jing lai in chun mipi lah a kon in nungah khat hin mipiten avet dan toh kibang lou jep in khun ahin ve in. Sebastian in jong hiche nu chu hoitah in aven ahi. Hijouvin Sebastian jong kipah tah in cup chu ahin kichoi in a in ahung lhung tai. Ajing jingkah in Sebastian jong hotel a chun cha kichoi in ahile anung langa kon in numeinu chun Sebastian tin ahin kouvin. Sebastian jong akin behseh in achom mang dih chet in cha chu kibuh khum lo tan ahi. Sebastian in jong numeinu chu aven ahile janlhah amu nu chu ana hi in. Aman jong numeinu jah a chun janlhah competition mun a kamu nu chu nahi hilou ham atin. Numeinun jong janlhah a hilai competition mun a nasol a chu kei kahe atipeh in. Chuin amani jong atou khom hon in Sebastian in jong nang koi nahim tin adong kit in. Numeinun jong asei in kei hi nahinkho khat kikhelsah thei mi chu kahi atin. Sebastian in jong achen achai in hoitah in neiseipeh in ipi mong mong nahi ham atin. Numeinun jong kei hi kamin Gwendolyn ahi. Chule kei hi criminal thief kahin, ka gang ho toh international bank ho kha loot kabol jiuve. Nang jong kalah uva hung jao le chun chuh ding ahi atin. Sebastian in kei criminal la kahipon, iti nangho lah a kahung jao ding ham atin. Nungahnu Gwendolyn in jong tu thah a loot bolna dinga plan kigong hi nang bouvin nabol thei ding ahi. Chule hitobang hetna chihna chu nanga bou ahi, nangin bou nanei ahi atipeh in. Chuin Sebastian in jong nasei dan chun The Ring Cycle Hans Wagner nasei naham atin. Numeinun jong adih e, hichu hi kasei atin. Chuphat in igolhang pau Sebastian jong chu atha ahung nom in ahi. Ajeh chu Sebastian hi aneo a pat a hitobang Hans Wagner Ring Cycle lang hi athanopna lam tah le athipna lam tah chu ahi. Hiche jeh tah a jong chu nungahnu Gwendolyn hin angaichat ahi. Gwendolyn in jong ahungna dingin address khat apen akichedoh tai. Ajing nikho in Sebastian jong hiche address muna chun achen, aman jong kot chu akiu in. Hilai a chun nungahnu Gwendolyn chun nui siusiu in kot chu ahin hon in. Chuin insung lama chun ahin puilut in aloinu Corina kitinu toh chun akimel hetsah in. Chule Corina hi hack bol themtah, aneo a pat a hack a hung kichem a hung khanglen hacker master themtah khat ahi. Abanin aloipau Rolf ahi. Rolf jong hi gari tol themtah le talented tah khat ahi. Rolf in gari atol a accident sangin alhailou beh khat abungbun chule kilom jon tete a jong seithei ahi. Hiti khoma chu gari tol lampanga nasa ahi. Abanin aloipau Brackett ahi. Brackett jong hi aneo a pat a mi lungkhoh tah khat le mi nasa tah khat ahin, bolngam lal neilou mi hangsan khat ahi. Ama hi real life action hero tia jong seithei ahi. Nungahnu Gwendolyn jong guchat themtah khat ahi ti chu iheuvin, chule igolhang pau Sebastian jong safe cracker themtah khat ahi ti jong chu ihetauvin ahi. Chuin amahon jong international bank loot bolna dingin chun planning ahin gong tauvin. Corina chun ahin seiyin, amasapen a ichena diu mun hi Paris muna um The Ringour Bank ahin. Ani channan Pragueira a um The Valkyrie High Security Bank ahin. Hiche bank a chu sum 40 millions tobang um ding ginchat ahi atin. Athum channan Moretti, Switzerland a um Siegfried Bank ahin. Chule hiche bank a chu sum alhom pen a 100 millions tobang um ding tahsan ahi. Chuin amaho jong ahung kigodoh uvin amasapen a dingin The Ringour Bank jon in ahung tauve. Hilai a chun amasapen a dingin igolhang pau Sebastian hi ahin sol masapen uvin. Sebastian jong insung langa chun asunglha in ama jong jang pat in bathroom langa chun alut in bathroom a chun aga um thip be tai. Abanin Gwendolyn in sakhao tamtah ahin khai in ahungin. Gwendolyn in jong kot nga um security pa chu alungthim bol in asakhao chu akikhaisah in achabi chu athim ladoh peh tai. Chuin ama jong ache phei in bank manager teni jah chun ka deposit box kivet inge atin. Chule hiche deposit box account chu fake account a ana honsau ahi. Staff nun jong deposit room a chun apui phei in a deposit box chu akivetsah in, chun staff nu jong ahung potdoh in polama kot beng a chun angah tan ahi. Chuin Corina jong phuh than in ahung valut in, bank manager pa jah chun ka credit card jong kakimansah in, kajipa jong kaholmo e tin ajou jou pi chu ahung seiboi in. Bank manager pan jong staff nu chu akou phei in, staff nun jong Corina jah chun lungkham hih in, keihon aphat phat na nangaitopi nauvinge ati. Hiche kah in chun Gwendolyn chu ahung potdoh in bathroom sunga um Sebastian jah chun ache phei in, Sebastian chu ahin puidoh in. Amani jong elevator a ahung tou lhon in, hitin chun ahung tou hung lhon in, The Ring Cycle umna mun chu ahung lhung lhon tai. Gwendolyn in jong Sebastian jah chun hin hong in e atin. Sebastian in jong hiche Ring Cycle chu ahon masangin akhut a chun achul le in. Chule hiche Ringour hung kipat dan le hung kisip dan thu ho chu ahin explain masan ahi. Hijouvin aman jong lunglut tah in ol ol in ahin he in. A first lock chu ahin hedoh tan. Hijouvin a second lock chu ahin he kit in. Hitin chun ahin he, ahin he in phat chomkhat pi ahin he jouvin aman jong hondohna chu ahin nei tai. Hitia ahin hondoh chu amani jong atha khan anom lheh jengin akipah lheh lhon tai. Chuin amani jong sum chu ahin ham lhon in. Hijouvin Sebastian jong aumna bathroom a chun ahung nungtha lut kit in. Gwendolyn jong aumna deposit box room a chun anung lut kit in. Chuin staff nu jong ahung nung hung in, kot a chun athah nga kit in. Brackett jong ahung vahlut in manager pa chu ahung houboi kit in. Chule Sebastian jong chu khohelou bou in bathroom sunga kon in chun ahung potdoh in. Gwendolyn jong aumna deposit room a kon in chun ahung potdoh in. Hitin chun first mission chu lolhing tah le kipah tah in in lama ahung kile tauvin. Amaho lah chun igollhang pau Sebastian chu akihapah dihsan in ahi. Alangkhat a police ho ana kihoulim uvin. A officer pau Delacroix kitipa in jong Gwendolyn le Brackett lim chu ana vetsah uvin. Delacroix in jong lunghang tah in aseiyin, hiche teni hi criminal thief ahin, imatdoh teitei ngai u ahi atin. Adang ho vang chu akhuti min phah sam pon ahi. Alangkhat a igollhang pau Sebastian holoi chu la alolhin jeh uvin kipah tah in hinkho nom ana mang uve. Corinna in jong Sebastian jah a chun neiluppi in atin. Sebastian in vang Corinna thusei chu ana asah pon, nungahnu Gwendolyn umna lang joh chu hoitah in aven ahi. Ajeh chu Sebastian chun nungahnu Gwendolyn chu aguh a ana lungset ahi. Ahin Gwendolyn vang chu Brackett toh sotna pat a ana kingai ahitai. Ajing nikho in amaho jong second mission, The Valkyrie High Security Bank a chun loot bol in ahung kigong uvin ahung phei tauve. Police hon jong khatte ho ahung tei ding aginchat jeh u chun bank mun a chun CCTV toh thun hoitah in ana chang uvin ahi. Hilai a chun igollhang pau Sebastian jong alungneo thim tan ahi. Gwendolyn in jong lungneo hih in hung phapha nante tin atilkhou in. Sebastian in jong bank a che ding nati le vang kakicha lheh in, ahin ring cycle hon ding nati le vang akigochaisa kahi atin. Chuin aman jong fake passport kisem thu khat ahin ki-o in ahung phei in ahile. Gate a um security tenin jong a passport chu ala lhan in scanning abol lhan in ahile. Hacker themtah Corinna in jong log in ahin bol in ahi. Sebastian jong akipah lheh in. Chuin ama jong sunglam a chun ache phei kit in ahile thih kot khat ana um in. Aman jong chabi heh dan in akhut chu aheh lele in, alangkhat a hacker themtah Corinna in jong kot chu ahin honpeh kit tan ahi. Chuin ama jong maban ache kit in. Alangkhat a Gwendolyn jong ahung kaltou in, amani jong elevator lah a chun akisutu lhan tai. Hilai a chun Sebastian in Gwendolyn jah a chun ipi dia Brackett toh nakingai thu neiseipeh kha lou ham atin. Gwendolyn in jong tu hiche thu chu seiphat ahipoi atin. Amani jong romantic thu a chun akinel lhan in ahile. Alangkhat a Brackett in hitobang thu a kinel lhan chu ana ngaida lheh e. Amani jong hitia akinel khut jing lhan lai in elevator kot chu ahung kihong in, hilai a chun security ho ana um in. Chuphat in Gwendolyn in security ho chu akidalpi in asuh le apeh atho in hitin chun aban he ching gam tai. Chuin Sebastian in jong angaima bangin aman jong ring cycle chu ahon masangin akhut a chun achun le in. Hiche Valkyrie ring cycle hung kisip dan ho chu a explain kit in ahi. Alangkhat a CCTV in charge a um security pan jong Sebastian in akhut junga kona kot ahin hondoh chu ahin mudoh in. Chuphat in aman jong bank a kot jouse lock aban bol khum tai. Hitia aboi phat in Brackett jong ahung kigodoh in bank lama chun ahung phei in. Bank muna chun halla abol in hitin chun boina asem khum tai. Alangkhat a police hon jong avet vet vang u hero chu apum mu lou phat in Delacroix jong alunghang in asei in. Hiche vang aboi khat um hiding ahi ti aman jong aginchat jeh chun bank sung langa chun ahung lut in kot chu avan van chan ahin honsah in. Hitin chun ahung lut in ahile The Valkyrie ring cycle umna mun chu ana hi tapon ahi. Aumdan chu sotna pat a hero ho ana chan jing chu bank chomkhat joh a ana kichan akha ahitai. Alangkhat a Sebastian in jong The Valkyrie ring cycle chu ahin hon pan gu tan ahile, a lock ho chu aban ban chan ahung lhum lut in. Ajonan lock khat bou chu ahung nungdoh doh in ahi. Gwendolyn in jong lungdong tah in iti ahitam atin, Sebastian in jong hilai a i um lhan hi ahet u ahitai atipeh in. Gwendolyn in jong adong kit in, akhuti le hichu ipi ti ding hitam, ahung pha ding hinam atin. Sebastian in jong lungkham hih in, ahin hiche lock hi khatvei i hon khel kha ngai ahile, aiti jongle nung hondoh thei kit talou dinga hiche ring cycle hi ama le ama, ama sama kilock den ding ahitai atipeh in. Chuin aman jong dingchang tah le ol tah in a lock chu ahin heh tuh len ahile, akhat chan chu ahin hehdoh tan. Chuin log ani channa jong chu ahung chomdoh kit in, aman jong log ani channa jong chu hoitah le dingchang tah in aman jong ahe kit in. Hitin chun log ho chu ban neichan ahin he he in ahile, aman jong ajonan hiche The Valkyrie Ring Cycle hondohna chu ahin nei tai. Chuin amani jong atha han anom lheh hanin, hitia kipa val behseh jeh hanin chun ana che val dihchet hanin ahi. Grandolin in jong Corina jah thu apen, kalolhing hanin tua hi ahung potdoh ding kahi han tai atin. Chuin amanin jong sum chu ahin ham jaja hanin, hitin chun Ring Cycle umna muna konin chun ahung kondoh han tai. Alangkhat a Corina in jong Bracket jah chun ilolhing tauve, hilai konin chun hung potdoh tan atipeh in. Bracket jong hilai muna konin chun ahung jamdoh in ahile, ama jong adah bul tah chu ahin kap khah peh uvin ahi. Hitin chun ama jong ahung jam pai jel in gari sunga chun ahung jamlut tai. Sebastian teni jong mipi lah chun ahung lhaidoh tha hanin, amanin jong gari lang chu ahin dal pai pai ngal hanin. Chuin asum bag han chu selut masan in anei hanin, Bracket in jong Grandolin chu akaidoh in. Hijouvin Sebastian akaidoh gu in, hinla kai pai talouvin lungthim sitna nei in Sebastian chu ana sonlha tai. Sebastian jong police hon ahin dal jeh in aman jong cycle khat ahin kiman in thi jam in ahung jam in. Hitin chun ama jong athei tom in in ding in koi kah lah chun ahung jam in. Hitin chun phat chomkhat pi ahung jam in, ahung jam in, ajo jo nan ama jong train se deh duh khat a chun nah changsan in ahung kikhaidoh nana in ahi. Chuin ama jong akipah lheh in, hat akisa lheh in, police hoa kona ahung sochat chu ama le ama jong akitijat thi lheh in, ajeh chu ama chu minom ahi. Alangkhat a Grandolin jong ana lunghang in ana kitam in Bracket jah mi phalou nahi tin Bracket chu ana kikhanpi in gari a konin chun ana kikum tai. Grandolin kum jouvin Corina jong chu ahung kitam in ama jong ahung kikum kit tai. Chuin Bracket teni bou akichedoh han tan ahi. Alangkhat a igolhang pau Sebastian jong ngui deh in a in lam ahin jon in. Ama jong insung alun in a light chu avan ahile a insunga chun Corina le Grandolin chu ana tou in. Chuin Sebastian in jong lunghang tah in Grandolin le Corina jah chun ipi bol nahi ham hilai kinchal in potdoh han in atin. Grandolin in jong gelkhel hih in thilsoh jouse chu Bracket lungput hoilou jeh a soh kha hi lungset tah in nei ngaidam han in tin ngaidam kithum in. Sebastian in jong ipi hile hichan in aphatai, nangho jong nachena dinga kiche uvin lang kei jong kanatohna kakinungtoh ding, ikinung het phah lou diu hitai atin. Grandolin in jong ajol kit in tua hi amani panglou beh a eiho thum bouvin team khat dan a naitoh dingu US gam a Gon the Tyrant kiti Ring Cycle jong khu iholdoh diu ahi. Chule hichena dinga chu nang bou nakingai ahin, nang tailou kinepna ding aumpoi atipeh in ahi. Sebastian in jong sum dei jal a vang kabol lou ding ahi, ahin hiche Ring Cycle chu keiman kakhut tah a kahondoh nom ahi atin ama jong ahung nom tai. Hitin chun amaho jong next plan a dingin chun ahung kigo tauve. Alangkhat a police officer Delacroix Solo in jong hiche The Valkyrie Ring Cycle chu ahung ki attack dinga aginchat jeh u chun amaho jong ana kihou khom uvin. Mun chom a guhthim cha koima hetlouva thotdoh ding ago tauvin ahi. Alangkhat a i hero teu jong ana chingkalep in hiche Ring Cycle pua hung truck sunga chun Grandolin chu ana kithimsel in. Grandolin in jong truck tor teni chu akidalpi in asuh le apeh atho in. Hitin chun achil nangin avan han chu aladoh pi in ama le Sebastian joh chu ahung kivan han in ahung lengphai han tai. Alangkhat a police hon jong amani ahi lam helouvin The Valkyrie Ring Cycle chu ahin haplut uvin. Chuin amani jong ahung lengphei han in anunga chun Sebastian atou in. Sebastian in jong Ring Cycle chu ave in akhut a chun achul le in angaima bangin chun explanation chu abol kit tan ahi. Sebastian in jong Grandolin jah chun ahin seiyin, ahithei chan in gari chu hin ol tol in aloh ho hi kahin hetuh pan ding ahitai atin. Nungah Grand in jong aseima bangin chun ahin ol tol jep in aman jong aloh ho chu ahin heh pan tai. Alangkhat a Brackets le Rolf in jong bank lam chu Barnacle lah chun avele han in itih tah le akilut thei dem tin chance chu ana vele han in ahi. Rolf in jong Brackets jah chun anjou le Grandolin holoi chun ana moh guh kha mai thei u hi, GPS chu cheng in atin. Brackets in jong GPS chu acheng in ahile Grandolin holoi in aguhdoh chu ahin kimudoh in. Chule aman GPS a check chu Corina jong ahedoh pai ngal in. Corina jong akom hana um ahi het phat in aman jong agathim ven in ahile, khat teni chun Gwendolyn teni nungdal a alhai chu ahin mudoh in. Chuphat in aman jong aloi teni chu call bol a seipeh ding agon ahile, akom avel a chun police ho chu ahung lhailut gam tan. Hilai a chun a officer pu Delacroix in jong a phone chu lahpeh uvin tin ahin semin. Aman jong a phone a chun aloi teni chu run kiti thucheng bou chu athot man in a phone chu tol a alelha in akeng a chun hitin chun athai phei kit in gari chu atahset sah tai. Chuin ama jong aman pei pei tauvin ahi. Alangkhat a Gwendolyn in jong hiche message amu mu chun aman jong Sebastian jah gari kahin hatol thim ding ahitai tin aman jong gari chu ahin hatol thim tai. Sebastian jong anunga chun genthei tah le lunglut tah in lock ho chu aban ban chan ahetuh in. Hitin chun phat chomkhat pi ahin hen ahile aman jong a lock jouse chu ahin ban hetuh gam tai, akotpi hon ding bou chu ahung vat tai. Chuphat in Sebastian jong chu atha anom lheh in Gwendolyn jah chun kahon doh tai atin ahile Gwendolyn jong chu akipah lheh jeng in. Sebastian vang vang chun The Valkyrie Ring Cycle chu akoh in, nang hi kin kahon doh nahitai, kahi master kahitai tin akipah val jeng in ahi. Chuin amanin jong gari chu lam ding langkhat a atol doh lhon in, Gwendolyn jong anung langa chun ahung kal doh in. Sebastian in jong akot chu ahin he hong in, sum chu ahin kilah lhon in, amani jong ahung kum lhon in ahile. Hilai a chun Brackett le Ruth chu ahung lhung pei ngal lhon in, Brackett in jong pistol ahin sat doh in ahin doi lhon tan. Ahin Brackett thal chu a magazine ana jao tapon. Chuin nungah Gran in jong a pistol chu ahin sat doh pei in amani joh chu ale doi in. Hitin chun ano phei in trunk a chun akhut lhon akan be in Brackett teni kal a chun Gran teni joh chu ahung kijam mang lhon tai. Anung in police ho ahung lhung in Brackett le Ruth chu aman pei pei tauvin ahi. Alangkhat a Sebastian le Gwendolyn jong twikong a tou a jamdoh ding agot lai ta lhon in. Anung lhon a kon in police officer Delacroix in jong pistol a ahin doi lhon in. Chuin nungah Gran in jong datdat ngailou beh in a pistol chu asat doh in ale doi pei kit in. Hitia kidoi jing lai uvin Delacroix in jong kisurrender lhon in najamdoh lhon nading lampi aumpoi atin. Nungah Gran in jong jamdoh nading lampi aume, keini koma in sum bag thum aumin bag khat hi nangin kikoi tan atin. Delacroix in jong kei sum a ngol kahipoi, sotna pat a nangho lou hi mat dinga kana got jing ahin, tunia vang najamdoh theilou ding ahi ati. Chuin nungah Gran in jong Sebastian jah a asei khu adih ahi, ijamdoh thei lhon lou ding ahitai, ahin nang vang najamdoh thei ding ahi atin. Nungah Gran in jong Delacroix jah a asei in, kei neimet nom ahile ama hi sol jing tan, ama hi keiho banga criminal jong ahipoi. Hijeh chun ama hi sol in lang kei neiman in, akhuti louva ahile nakeng kakap ding ahi atin. Chuin Delacroix in jong Sebastian jah a chun nang che tan atin ache dingin ano tai. Ahin Sebastian vang chu nungah nu Gran dalha a che ding chu agel thei tapon. Nungah nu Gwendolyn in jong nang beh nasosat angai e atin ajol toh asen atho tai. Chuin ama jong che nom lou sasan boat na chun akal doh in akilhei mang tan ahi. Chule Officer Delacroix in jong nungah nu Gwendolyn chu akimat doh tai. Hilai a chun athusim jong ahung kichai ding ichan in. Chule a last scene a hin California gam a hin igollhang pau Sebastian hi dukan khat a time konta pung sem in ana pang in. Hilai a chun numei khat le pasal khat ahung in, The Ring Cycle Got the Timer Ring kiti diagram chu ahin choi lhon in. Hiche Hans Wagner Ring Cycle Got the Timer Ring hon dingin chun ahung tem lhon in ahile, igollhang pau Sebastian jong hiche hon a che dingin chun ahung nom in, hilai a chun a movie jong ahung kichai tai. Chule loite ho, hichun avetsah chu hiche movie hi second part jong hung um ding tina ahi. Ipi hile tunia dingin hichan in kichai tan, phat kit le ana kimuto tau hite loite ho. Bye, thank you for watching Amy's Aims TN Byte channel. And please subscribe, like and share.